В эфире Радио России Дагестан. Ххерасса лакрал миллат, МахӀачкъалалив FM 102,5, Дербентлив 104,9, Хасавюртлив 101,5. Зуьн «Салам, рашал Дагъусттаннал» хавар дутӀисса информациялул программа дачинн дурну бурана Рената Саидова. Режиссёрнал пультра чӀавур Светлана Сейтусейнова. Цал кутӀану миву муния. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутаттурал кумаг бунни аралив къуллугъ буллали минна. Дагъусттан Республикалул халкьуннал артистка Ларина Умаровал 85-рил юбилей тӀиве дурккунни лакрал театрдану. Дуниялул хаварду. Уттивиннай вацайвиннуй гьартарзану усану. Дагъусттан Республикалул премьер-министр Абдулмуслим Абдулмуслимовлух республикалул ЖКХ-лул, архитектуралул ва къатридаврил министрнал цалчинма заместитель Александр Нестеровлул бувсунни ЖКХ-лул объектру сезон далисса давурттайн 99 процентрал хӀадурну душив. Агана ЖКХ-лул объектиртай авариярду хурчангу хӀадур дурну дуссарзу 49 миллион къуруш арцунсса материаллу ва техникагу. Дагъусттан Республикалул парламентрал председательнал хъиривччу Камил Давдиев, Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутаттал Мурад Пайзуллаев, Марат Алияхов, Далгьат Залбеков бийвунни Дагъусттан Республикалул Росгвардиялул управлениялин ва биян бунни аралай къуллугъчийтурансса гуманитар кумаг. Парламентарийтурал дартӀунни мобилизовать бувсса дагъусттанлувтуран гъилисса янна рюкзаксру, даруртту, утту бишайсса мешокру ва цаймигу кьай-кьуй. Аьмна хӀадур дурну дуртт дуршунни ярхисса экипировкалул комплектру. Гьарца кьай тӀайла дуккантӀиссар Украинавун жулва солдаттал къуллугъ буллалисса кӀанттайн. Ялуннайду даркьусса кӀи мунияту жул хьхьичӀунмур бурш аралай къуллугъчийтар аьркин мунил шшаллу бан. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутаттурал мобилизовать бувминнал кулпатирттан кумаг буллай буссар, кӀицӀ бунни Камил Давдиевлул. Цала чулуха Росгвардиялул бакӀчи Александр Ореховлулгу барчалла гьавкунни депутаттурах дурсса къулагъасрахлу. Дагъусттан Республикалул наликӀвирттал федерал управлениялул инсантурансса информациялин кампаниялин бувну наликӀвирттал органнаву 19-21 ноябрданий тӀайла дуккантӀиссар тӀиртӀусса нузардил кьини. Му кьини букӀминна щахьунтӀиссар цанма аьркинсса наликӀвирттаясса суаллаххун жавабру тӀалавдан. Дагъусттан Республикалул Госжилинспекциялул каялувччи Сергей Касьяновлул бусаврин бувну чӀявазивурдайсса къатравун гъилишив дуцаврил даву шшаллу дурну дур 96 процентрал. Дагъусттаннал ЖКХ-лул объектру кӀинттурлин хӀадурдан харж дурссар миллиард ва 3 миллион къуруш арцу. Каспийскалий 15 чӀявазивурдайсса къатраву дурну дур капитальный ремонтру. Мийгу дурссар капремонтрал паччахӀлугърал программалин бувну. Дагъусттан Республикалул Халкьуннал Мажлисрал депутат, налукӀирттал харжлугърал ва бюджетрал комитетрал председатель Марат Ильясов хьуна увкьунни лакрал райондалул активращал. Хьуна бакьаврий гьуртту хьунни райондалул каялувччи Юсуп МахӀаммадов, райондалул сакиншиннардал каялувччийтал, райондалул мажлисрал депутаттал ва шяраваллал каялувччийтал. Марат Ильясовлул бавтӀуцириннах бувсунни Дагъусттан Республикалул Конституциялувун дахханашиннардулассаврил закӀун кьамулдан Халкьуннал Мажлисрал дурсса давурттая. Мунал чӀурчӀавдунни мий дахханашиннарду цинардагу субъектирттай ларсушиврий. Сайкизу вилунния лирччусса региондай ларсуссар Конституциялувунсса дахханашиннарду. Му даву къуртал хьунтӀиссар декабрданул ахирданий. БавтӀуцириннал хьхьичӀ ихтилатру бунни райондалул бакӀчинал ва прокурорналгу. Марат Ильясовлул жавабру дуллунни райондалул инсантурал суаллаххун. ЦӀусса Лакрал райондалул каялувччи МахӀаммадхӀажи Айдиевлул суддилсса аралай къуллугъ буллан жагьилтал буцаврил хӀакьиравусса гӀуччаравдунни райондалул агьалийнай. Аралай къуллугъ буллалаву хъанахъиссар цумацагу Арасатлувнал буржну. Му бакъассагу аралай къуллугъ бувсса жагьилтурал си ларайссар. Цан чирчан чӀяравми давурттайн буцай мигу къуллугъру бувсса гӀорчӀру. Суддилсса призыврин бувну аралай къуллугъ буллан буцусса гӀорчӀру Украинавусса спецоперациялий гьуртту хьун къабуцлантӀиссар. Мунин бувну сая чӀавунихь къадурну бюхъантӀиссар зулва арсру тӀайла буккан буттахъалгу бувсса аралай къуллугъ буллан. На дакӀдарцӀун ура, зула ватандалул хьхьичӀсса бурш зу дакӀ марцӀну биттурманссартӀи. Му ца шин лерххун хӀантӀиссар, зугу махъунмай зула нитти буттачӀан кулпатирттачӀан зана хьунтӀиссару. Аммаки ватанду руччин бувсса къуллугърал бурш дакӀ марцӀну биттур бувшивриясса пахру оьрмулухун зущал бикӀантӀиссар. Укунни Айдиевул жагьилтуран тӀайла бацӀу чӀатӀи. «ВацӀри ябаву» тӀисса федерал программалин ва «Экология» тӀисса миллатирттал проектрайн бувну жула республикалул вацӀраву мурхьру бухьланма бур. Ми давурттуллай бур полумеханизированныйсса куццур. Мурхьру бухӀаврил даври вугьурттухунни 42 инсантал, минна вухгу вацӀрул зузалт ва волонтёртал. Миннал бувхьуну бур 52 ливчусса мурхьру ххирилул ва мажиул. Ноябрданул 12 шалагу вилаятрай тӀайла дуккантӀиссар «Учи.ру» тӀисса платформалий мюхчансса ххуллурду тӀисса цӀанилусса олимпиада. Му гьашини Шамилчинни тӀайла дуклаккисса. Му олимпиада тӀайла дуккаврину 1,5 миллион школардай дуклакки оьрчӀал ххуллурдал чулухасса грамотнострал даража ларай хьунтӀиссар. ЦӀусса Лакрал райондалиясса Умариев Фархатлай 4 жукӀалул цӀанисса медалланун арали иширттаву чувшиву ва кьянкьашиву ккаккандурнутӀи. Фархат Умариев увну ур 2019 шина. Данив мур даражарул школагу къуртал бувну увхуссар автодорожный колледжраву. Кулпатращал архӀал ябуллай ур шанма оьрчӀ. 2019 шинай тиннай контрактрайхсса аралай къуллугърай зий уссия. Хасса аралай операция байбихьуния тийнай ур Фархат Украинаву. Тала тавриву мунал ххассал бувну бур зияхьусса машиналул экипаж. Лакрал театрдануву тӀайла дуркӀунния Дагъустай Республикалул халкьуннал артистка, лакрал миллатран хъинну ххирасса Ларина Умарова 85-рил юбилей. Ларинал творчество дакӀнин дутлатӀисса чӀумал мурччай чарабахъа пиш хӀасрулшай. Цанчирчан мунил дургьусса роллу ххишала дахъа хӀасса хъарчийсса дикӀай. Амма Ларинал гьунарданин муьтӀуьгъшай ва цинардагу журалул роллу: жагь драматический, жагь лирический, жагьгу комедияллул. Юбиляр барчабан увкӀун ия Дагъустай Республикалул культуралул министрнал вакилгу. Мунал дуркӀунни культуралул министр Зарема Буттаевал чулухасса барчаллагьрал чагъар. Дагъустай Республикалул жамятрал палаталул шарик Сибирбаг Абдуллаевлул Ларина Умарова барчагу бувну цалла чулуха бахшиш тапшурдунни. Ларинал буттал чараваллил турчӀиял жамятрал чулуха ва райондалул кайлувчийтурал чулуха барчабан бувкӀун бия ЦӀусса Лакрал райондалул культуралул управлениялул начальник ХӀябибат Буттаева. Мажлис бачин бувсса Саният Рамазанова ва Аслан МухӀаммадовлул бувсунни Ларинал оьрмулул ва творчестволул ххуллуя. Му бахъассагу сягьналий ккакканбунни цуппа юбиляргу гьурттусса Бернарда Альбал къатта «Ччавугу макьугу» тӀисса пьесардавасса бутӀри. Миккугу цал уттигу тамашачийтураща бивхъунни Ларинал гьунарданул барашинна да. Жу буссарду «ЦӀусса хаварду». Утти вижиди шара хъиривсса передачалуху.